Merry Christmas kwa nonse okondedwa omvera. Mtumiki wanu Henry K. Chale. Yohana chapter number 3 verse number 16. Bible inena kuti Mulungu adakonda dziko lapansi kotero kuti adapatsa mwana wake wobadwa yekha kuti yense okhulupirira mwanaye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. So munyengo ino ya Christmas ndi nthawi imene timakhala tikugawana mphatso chifukwa Mulungu atakonda adapereka. Ndimafuna ndikudandaulireni na Mulungu kuti munyengo inoyo mugawane ndi anzanu, ena sali pa ntchito, ena alibe kalikonse. Ngati ana Mulungu Tate wathu adapatsa, nafenso tipatse, tigawane ndi ena. Anzeru akummawa atalondola nyenyezi ndikufika pa khola, atampeza Kristo atabadwa, adali ndi mphatso, adapereka adamulambira. Bwanji mutadya ndi ena nthawi imeneyo? Bwanji mutadalitsa ena nthawi imeneyo? Ambuye akudalitseni nonse, ndikufunireni mafuno abwino a chaka chatsopano cha 2026. Mulungu wathu Mulungu wabwino ende akusungani pa cholinga kuti mupitilize kuchitira umboni za dzina lake. Mulungu wamwambayi akudalitseni, akupambanitseni. Shalom. Shalom.